Nyob zoo, ntawm no kuv yuav los qhia txog lub tshuaj zawv plaub hau kom plaub txhob hle hle. Rau qhov hais tias kuv twb tau siv lawm, nws zoo heev, nws pom phom zoo heev na. Rau qhov tias kuv yog ib tug neeg plaub hau thaum ub mas ntau ntau tab sis nws hle tag tshuav tsawg yom. Tab sis kuv zawv, txij thaum kuv zawv lub tshuaj no ces nws tsis hle thiab ua rau nws cov plaub hau tuaj ntxiv ntau ntau thiab cov plaub hau ntev sai thiab. Lub tshuaj no pheej yig heev na. Nej muaj yeej muaj tau tus kheej pom thiab yeej tau siv lawm mas. Yuav los qhia lub tshuaj no hais tias nws yog lub twg. Lub tshuaj ntawd ces yog lub no na, lub kuv hais na. Nws yog lub tshuaj me nyuam mos liab los yog me nyuam yaus na, lawv zov taub hau xwb na. Nws ua rau yus cov plaub hau tuaj thiab zoo heev na. Leej twg xav tau no nrhiav yuav tau na. Muaj raws tej tab laj thuaj pais. Kuv yeej siv lawm nws yeej zoo tiag kuv thiaj qhia rau nej na. Yog leej twg nyiam thiab no pab kom like kom share tiv tam kuv na. Ua tsaug ntau, lwm zaus mam los qhia dua na.